Alena, aujourd'hui, c'est ton anniversaire! Je te souhaite de recevoir des messages à gogo, des cadeaux à gogo. Oh tiens, un petit message perso. Joyeux anniversaire ne change rien, tu es au top. C'est trop chou! C'est trop chou! Oh, mais j'ai failli oublier le plus important là. La petite chanson. Aujourd'hui c'est ton anniversaire et on est tous là pour te faire comprendre à quel point tu es extraordinaire. En cette journée d'anniversaire tu ne seras point solitaire. Allez l'ami, lève ton verre et bois un coup. Aujourd'hui c'est ton anniversaire mais la jeunesse de tes arts, ta joie, ton cœur et tes manières sont légendaires. En cette journée d'anniversaire tu peux compter sur tes compères. Alors l'ami, lève ton verre et bois un coup. Avec les copains on est là, on te tend la main on veut ton bonheur, ton bonheur. Oui car la vie est parfois bien cruelle. La fatalité c'est ceci guère de ton bonheur, oui ton bonheur. Le bonheur c'est comme un petit chaton tout chétif. En deux il peut te lacérer toutes ses griffes. Le bonheur c'est précieux, ça te rend solaire et heureuse. Mais quand tout est fait pour te faire souhaiter, voudrais rester tous exposés. Sur ton iPhone 18, ce qui serait bien pathétique, c'est jeter larmes, c'est en musique qu'on vient te chanter tout notre amour. Aujourd'hui c'est ton anniversaire, sois notre amitié sincère, que ta vie soit longue et prospère, ou on l'espère. En cette journée d'anniversaire, ne pense plus à tes galères. Oui ami, lève ton verre et bois un coup. On est là pour ton anniversaire, on prie pour toi, on espère que tu passeras d'autres hivers en forme sur cette terre. En cette journée d'anniversaire, on t'a apporté quelques bières. Alors ami, lève ton verre et bois un coup. Avec nous ami, lève ton verre et bois un coup. Ensemble levons nos verres et buvons un coup. Cette vidéo n'est faite en aucun cas l'apologie de l'alcool. L'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération. Tu t'es dit quand t'as bu?